Buddho dhormor moddhe lobh, hingsa, ogyan, trishna. Lobh guri je dhormo gore, se onyo dhormo obo. Hingsa guri je dhormo goro, se onyo dhormo oi jebogoi. Ogyan guri dhormo golle, se onyo dhormo oi jebogoi. Trishna guri dhormo golle, se onyo dhormo oi jebogoi. Te Buddho dhormo hi? Lobho mukto, hingsa mukto, ogyan mukto, trishna mukto, ei jene hoide Buddho dhormo. Ta dhormor moddhe lobh nei, hingsa nei, ogyan nei, trishna nei. Bujila? Kintu Christian, Islam, ei je Hare Krishna, init hi age? Lobh age, hingsa age, ogyan age, trishna age. Kintu prokrito Buddho, tara lobho mukto, lobh guri tumi, lobh, dwesh, moho, tumi hoda no hoba, kajjo no guriba. Lobh, dwesh, moho guri jodi hoda hoi ba haj gore, te duk, pap mukto ole jibe de oide mar. Te mar de sinno hi? Lobh guri jodi haj gore, lobh guri jodi hoda hoi, hingsa guri ham gore, hingsa guri hoda hoi, ogyan guri ham gore, ogyan guri hoda hoi, trishna guri ham gore, trishna guri hoda hoi, ei oide mar. Se pap moti mar, te hi Buddho dhormogan te hino mone gore, te pap dhormoni bhalo mone gore. Ei ikkei Buddho dhormo hotte hi sodhormo, te porodhormo no suniba, sodhormo sunile suk. Porodhormo no suniba, porodhormo no guriba, porodhormo loi no thakkiyo, sodhormo suno na, sodhormo loi achoron gorana, sodhormo loi tare ihokal porokal suk. Tattun sodhormo thai, tattun gyan thebo. Je porodhormo guribo, te ogyan thebo. Te tahole sodhormo jara thai, gyan thai, tar ihokalo suk, porokalo suk. Tahole mone ragiba, sodhormo hara, gyan hara ole manuj santi nei ar. Ei bortoman Bangladeshot sodhormo hara, gyan hara. Bujila? Ekmatro oi je manuj, je manuj hi porodhormo gotton, ogyan otton. Te Bhogoban Buddho hotte sotto dhormo jana puribo, sotto dhormo hi bujo puribo. Te ogyan ondhokarot no thenei, gyan oidu tare. Se gyan hi? Sari arjo sotto gyan, protitto somutpad niti gyan, asokkoy gyan. Ei gyan loi tare te dugottun mukto oi, te sodhormo oi, te suk. Te mui Buddho mote mui silung, idire mui ar pangot tangot no jebong. Manuj porodhormo goron, porodhormo sunon, porodhormo loi than, ei no paribar pap, pap oye. Bujila? Changma guno di pati, Santosh ek pati, Porichoi pati, sini hi gotton de? Porodhormo, poro ham. Te Buddho hotte hi sodhormo goro, tar por hi nijo ham goro. Tumi poro ham golle sini pap oi jai, porodhormo golle pap oi. Jara gyani, tara nijo dhormo guriba, nijo ham guriba. Te porodhormo golle, poro ham golle sigun golle ogyan. Te ogyani manje ihokalo duk, porokalo duk. Ei jalai ekhon bortomane sorkar nei, police nei, army nei. Kiya? Changma Changma kuduk suri dibele lorari bajiyon, maniya no maniya. Buja? Army bole se jan ajon de. Buja? Tahole army ekhon nei. Nei hola. Sorkar ekhon nei. Tei Changma Changma dibadi uinan lorari gotton. Te army bole se jan ajon de bole jan. Atra ya miyangsa oi no jon, ajon giya. Khuji unde. Moro unde tumi, hi unde sa? Moro, mori gele ami idu poro obong hi? Sa, tahole mui sorkar nei ho. Montri o nei, age nei. Tarpor army o nei, police o nei, thana o nei, DC o nei. Tahole idu hi? Ei jara Bonobhante no bera, bujo? Idu hi hoide? Orajok. Duk no paribar, orajok jami. Hono bichar nei, kichchu nei, bujo? Ei jara idu no paribo ar. Bujo? Ei jara idu no paribo. Raja odharmi. Raja odharmi bole. Kormosari odharmi. Kormosari odharmi bole. Proja odharmi. Te bhikkhu sromono odharmi oi jan. No paribo ar. Bujo? Raja dharmi bole. Kormosari dharmi. Te proja dharmi. Te bhikkhu sromono dharmi. Te santi. Ekhon no paribo ar ekhon. He? Ei tomar ei je hi je duk oye, ei manuj hi? Gyan hara. Ha, Sodhormo hara? Ekhon prottek ekhon gyan ar sodhormo. Jattun gyan thai, sodhormo thai, sei sugi. Je dhormo golle tumi uttom bhabe guriba, dhormo golle hona uttom bhabe goro, onyai no guriba, olosota no oiba, uttom bhabe dhormo achoron goro, onyai no guriba. Dhormochari lok iholoke poroloke suge rager. Te dhormo golle jodi onyai goro, dhormo noi. Ei je Musulmane hono hodon, tomar maiyabun goje biyadop. Musulmane hi honde? Tomar maiyabun biyadop hon. Hiya? Tomar maiyabotte borga nai. Ara maiyabotte to borga ase. Tomar maiyabuno biyadop, tomar dhormogano biyadop. Hon ikko buja? Maiyabun ta hure ta jar goi hona. Hintu mora ua Musulmane hoide. Jara iyana mo hoi unta. Ekhon hi hoide tara? Hintu ona ua idala hoide tomar maiyabun biyadop. Tomar dhormogano biyadop ko. Hola, idala kiya? Tomar te bole hi borga nai. Tomar maiyabotte borga nai, hola? Tara te to borga ase. Te borga thaile igun hi adop. Borga no thaile igun hi biyadop. Hoda bujo? Idala are hoide Changma mile, Borgo mile, ei Marma mile tora borga pindo. Nole biyadop, ede borga pindot poribo. Bujo? Borga sara hole ede biyadop no oibo na? Te borga hi? Tara oi je haboro borga. Tora pinibe je gyano borga. Bujo? Haboro borga yo pap oi. Bujo? Haboro borga di sai dai, pap oi oi, bujo? Gyano borga di pap oi noi. Tora maiya bole bekkune hi borga dibe? Gyano borga. Ei gyano borga dile hi oi? Punyo oi, suk oi. Haboro borga dile biswas nai. Hona? Bija nai, gyano borga bija ase. Idala hoide ki, maiya bole tora bekkune borga do. Te Musulmane hoiyo, te Musulman maiya bole jodi hoi, tora to borga he nai. Ase hoibe, borga, oi tor borga to no dege. He? Ha, aro borga oi je gyano borga. Tor oi je haboro borga. Gyano borga to no dege. Bujo? Aro borga hoibe je gyano borga. Gyano borga suk, punyo. Haboro borga duk oi, pap oi. Prottek jodi maiya bole jodi borga de, hona? Te punyo no oibo, suk no oibo na? Tahole borga sara no accha. E borga har, gyano borga. Bujo? E gyano borga hoile hi re? Dhormo gyan, dhormo chokku. Dhormo gyan, dhormo chokku hoile ita suk oi, santi oi. Buddhor mane dhormo gyan no oi, dhormo chokku no oi, tahole osanti oi suk solibo. Katakati, maramari, bujo?